Vienan karjalan kieli. Tervehtiminita hyvästeli. Terve. Terve. Terve teillä. Terve teillä. Tule tervehenä. Tulkua tervehenä. Tule tervehenä. Tulkua tervehenä. Terve talo. Terve talo. Hyvyä huomenta. Hyvyä huomenta. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Ei mitään erikoista. Ei mitään erikoista. Kuinpa sie elät? Kuinpa sie elät? Kiitos, kaikki on hyvin. Kiitos, kaikki on hyvin. Hyvyä lykkyä. Hyvyä lykkyä. Hyvyä yötä. Hyvyä yötä. Näköyvymmä toitsi. Näköyvymmä toitsi. Jää terveheksi. Jää terveheksi. Jääkyä terveheksi. Jääkyä terveheksi. Mäne tervehenä. Mäne tervehenä. Mänkyä tervehenä. Mänkyä tervehenä.